Десятки надгробий в своё время были свезены со всей республики и установлены на улице Первомайской, ныне переименованной в честь шейха Али Митаева. Теперь мемориал жертвам депортации 44-го года находится на новом месте, рядом с мемориалом памяти погибших в борьбе с международным терроризмом. Вай махках да дон, вай история дон, черч да дон, бордюр шина, свинарник шина, тӀайш дин дон, тӀай дон, кеш хьада, кеш хьада история дац дон. Сталинс бина вур хурс. Дала дегаза бехар бойла хьо, Назар Ахматович, шо кхаьуш дахка. Доккхуш дӀанисна, хьуна дагадеана доккху Дела къинхетам бу хьуна аьлча. И дога хьуна долчу хенахь дон. Да, гуш доцуш, тӀе ваха меттиг йоцуш. Я, да. Йо, цигахь дон. Меттиг яц. Массо адам, массо хаза, кху гӀуллакхахь дӀанисна. Вай центр ю хин, республики, города дон, маьждиг ю хин дон, и почта вай центр лош ю хин дон, я доказательный, массо ма ден. ТӀе хӀокхахь дон. Вай накъостий, вай цин хьар админ паргӀато йоккху дон. ДӀакхелхаш накъостий дон аьлла иштта. Церан тӀе ван меттиг хьаша давичий дон, даккха школьникаш хилчий дон, студенташ хилчий тӀе бахка меттиг йош. Угги тоьлла меттиг ю хӀара дон. Цигахь болчу меттахь дон хӀара. Цхьа тӀе ван меттиг боцуш дон. Нис бер дистехь йош йолуш йолу меттахь дон, наоборот дон, вай дешниг дон хӀокхеран. Центре хьадеана, нахана тӀебаьхчий хьабаьхча цига дон, вуьтуш нах вацара дон. ХӀокхе дуккха дон, дай-наной бохуш, йишош догӀу, бераш догӀу, хӀусамнаной боху. ТӀаккха кегий мала дерш хьаьжча дон, хӀокхахь хӀара хьалхалера истори ю, ва керла истори ю. ТӀаккха ша дерриге дон, хӀокхахь вай баьххарг хӀун ду дон, адамийн дахар ирсе хила деза. Нохчий шен къоман дай хила деза, нохчий цхьаьна тӀе лета ца беза дон. Ирсе дахар хила деза бохуш, хьадаьхкина ду вай дон. Даимана вай бехке деш дон. Цу де хӀара вай дон. Вай истори, наоборот, дон. Массо гордиться деза дон. ХӀара цхьана хенахь дагадеана, цхьана наха хьагулдина, ош хӀинца вай дон. Угги тоьллачу сехьа вай дакъой ма даьлла хьадаьхкаш. Цхьа хьадаьхка, охьадаьхкина тӀулгаш дон. Сехьа даьхка вай дон. Хьайза дон. Долчунехь доккха деш, доккха деш, доккха деш, хьадолу хьайза дон. ХӀинца ремонташ еш дон. Маьждиг дон, доккха до дон, зимниг дӀадоккхий, доккханиг до дон, дац дон. ХӀара чурт ду дон, хӀара чурт дон, хӀара тӀулг дон, хӀара бусалба динехь боху аьлла бац дон. Делахь вайна хӀара истори дон, йовзийтархьама, вай барт ца хилча, адамийн дон, дахар дон, духар дуй хаийтархьама. Два мемориала, расположенные рядом, два трагических периода в истории Чечни. Если не делать выводы из прошлого, то самые ужасные события могут повториться в будущем, отмечает глава республики. Чтобы возродиться поствоенной Чечне, потребовалось много сил. Стоит вспомнить времена Ичкерии, когда так называемые генералы в своих корыстных целях разрушили всю республику. Вай хӀунда даьхна махках? Вай къоман мостагӀаш вай махках даьхна. Вай дуьххьара тӀом хӀунда хилла, вай къоман мостагӀаш баьхна, шолгӀа иштта даьхна дац дон. Ичкери дон. Адамийн дахар паргӀат хила деза бохуш, леллачара цхьаъ ву со дац дон. Тхан шайн керт, вов, ша дерриге дон, дӀа а дилла дон, дахар са дӀа а дилла дон. Делахь Ичкери бохуш дерг дон, ловзо ма даьккхина, цу тӀехь цхьа а нах идейна ца хилча, уьш бохк белла хилча, уьш дон, цхьа генерал гина вац суна дон, западный спецслужбашна бохк белла бийца. Дуьххьара тӀамехь, шолгӀа тӀамехь. Ахьмад-Хьаьжа дон, Дала декъала войла, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, сайн лергашна хезна ма ву со дон. Басаевс дӀабоьдучу тӀом болуш гӀали чу хьаяьккхина боцуш долу заманчохь вай тӀом чекхбаьлла аьлла дон. Сайн лергашна дон, уьш хезна ву-кх аса. Вай тӀом, тхо дац цецваьлла дон, Ахьмад-Хьаьжа, хӀун дон, муха тӀом чекхбаьлла дон, гу баьккхина гӀазкхий бу дон, тхо дон. ХӀинца и цӀа дагадогӀу суна, хӀинца дон, меттахь ша а дийна ву-кх, меттахь иза керта хьуьйсина хилла дон. Тхан дас дон, бу дон, тӀом чекхбаьлла бу дон, гӀазкхий аьлча. Это брызги войны аьлла. А царна хаа а хууш, шайн законный задание, шайн задание, шайн целенаправленно бина болх вай хилар. И хӀунда и сан болуш болчу дон, яхь йоцуш, вай нохчий боцуш болчу наха вай духкуш латтина хилар. Вай дохка, вай дохка хьалха ду вай. Вай дохкачу дон, вай хӀаллак ца дай дон, дӀакхалха бу кӀентий дон. Вай тӀекхочуш нехан дахар хилийта, тахана вай гӀаланаш хилийта, вай маьждигаш хилийта, вай некъаш хилийта, вай берашна дон, спортивный, образовательный, культурный дон, объекташ хилийта, царна юкъахь специалисташ хилийта, вай кхане хилийта. Открытие мемориала жертвам депортации на новом месте комментируют в интернете. Отдельные личности до сих пор выражают свое сугубо субъективное мнение по поводу любых позитивных перемен в регионе, хотя провокационные выпады на сайтах единственное, на что они способны в современной истории. Хьо дика хӀума дан гӀертачу хенахь, хьо дика хӀума нислучу хенахь, хьан мостагӀий дон хӀун хир дац дон. Хьан мостагӀий хуьлу, хьан мостагӀий хилла цара хӀун дуьйцу, цара галдаьлларг дуьйцу ша дерриге, хьуна дика хӀума ма ца дуьйцу дац дон. ХӀара дуьйцуш верг мила ву хӀинца? Кавказский дон узел ю, это враги народа, враги России, враги чеченского народа хир дац. Враги дон ислама бу уьш хир дац дон. Церан вообще идея яц, церан цхьа а ма яц. За деньги дон пишут всё, что угодно хир. А вай тахана дон, Дала мукъ лахь, вай къоман дон, гӀиллакхаш дон, вай къоман Ӏадаташ дон, лардеш, уьш дон, царах сий деш, вай бина болчу некъ, цкъа а некъ дон, цкъа а отказаться не дац хир. Вай дон, Дуьххьара тӀом болчохь вай лелийна болуш некъ, шолгӀа тӀом болчохь вай лелийна болу некъ, и некъ дона, нийса хеташ, нийса болуш бу аьлла арадойчи, бух карийча цунна. Бух кайча къоман дуьхьа цхьа хӀума доцу хеташ, Ахьмад-Хьаьжа хьалха а ваьлла дона, совцо дона, дӀабоьдучу тӀом болчохь совцо, аша лелош зулам ду, аша лелош нийса дац, аша лелош динца нийса дац, аша лелош къоман мостагӀий ду аьлла дона. И дӀабоьдучу дуьххьара тӀом болчу Ичкери йоцуш дона, цхьа ден дисхалца даьхна, бакъдерг ала ца даьхна, дуьхьал а ваьлла, цу уллехь хьадаьхна ду вай, Дала мукъ лахь, тахана даккхий дуьйцуш ду вай дона. Бакъонна тӀаьхьахӀиттина дона, вай дахьарна дона, вай Дала ийман далар, вайн доьналла, майралла ялар дац, вай аьтту балар хезна. Тахана дона, хӀорш вай дай-наной, йижарий, вежарий дона. Царна, церан цхьана хенахь дона, церан дайша, наноша, церан гергашна хӀиттина дона. ТӀулгаш ду хӀорш дона, чарташ ду хӀара, чарташ дона, вай сий дарца. И нах уьш вайн дона. Царна юкъа цӀа дӀа а дайтарца дона. Уьш билгалбаккха дуккха нах бохург дера, массо а мероприяти хӀокхахь хуьлу дера. ХӀокху сехьа даьхна вай, столицехь дона, центр ю хӀара, самый тоьлла меттиг Ахьмад-Хьаьжин вай дона. Холам хӀоттий меттиг ю хӀара. Тысячи имён, тысячи героев разных периодов чеченской истории. Одни не сломились перед тяготами высылки, другие с оружием в руках встали на борьбу с терроризмом. И всё для того, чтобы имя чеченцев будущие поколения носили достойно и, оглядываясь в прошлое, брали пример с ушедших из жизни непобеждёнными. Магомед Изидов, Джамал Хаджалиев, Ваха Кантаев. При поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.